Ormi biyya bahe biyya ormaa jiru Imbokkisu numa barooda Imbokkisu numa barooda Biyyarra bahani biyya ormaatti hafu Yaa Rabbi maaf nu gootee qooda Gahee jedhii mee nu baasii hooda Yaa Rabbi maaf nu gootee qooda Gahee jedhii mee nu baasii hooda Ormi biyya bahe biyya ormaa jiru Imbokkisu numa barooda Imbokkisu numa barooda Biyyarra bahani biyya ormaatti hafu Yaa Rabbi maaf nu gootee qooda Gahee jedhii mee nu baasii hooda Yaa Rabbi maaf nu gootee qooda Gahee jedhii mee nu baasii hooda Maalan jedha waanan jedhuun qabu dubbachuudhaafis hin dandeenye garuu warri acee koo narraa fudhatan warri goota koo narraa fudhatan warri harka duwwaan hambisan warri ijoollee isaa abbaa malee akka guddatan godhan Hacaaluu an abbaadha jedhee waamamu malee Hacaaluun kan saba bal'aati kan koo bichaa miti Hacaaluun kan saba bal'aati Hacaaluun immoo jagna ijoollummaa isaatii jammaree innaa daa'imummaa isaatii jammaree hima didaadha tolan jedhu waan garaan isaa barbaade malee Iyyaa kanaa mucaa koo wanti innoo isheen aarsu mucaa koo baalageetu miidhe mucaa koo otoo jagnaan otoo miidhamee baay'ee nama gaddisiisu mucaa koo baalagee itti bitamanii ganzabaan itti bitaniitu warri humnaan dadhaban ganzabaan itti bitanii mucaa koo balleessanii Murteessi murtii kee haajaa Rabbi baasaa Oli laalaan samiidha samiinni fagaata Gadi laalaan dacheedha dacheenni jabaata Dachee biyya ormaa isheen dhiyoo jirtu Gara jabeettiidha malaa namaan himtu Namni biyya bahee maal qananii qaba Biyya isaa yaadatee yaadaan qalbii caba ልጄ ራዕይ ነበራት ህልም ነበራት እሷንም እኔንም ነገዬንም ነው የገደሉት ሁሉ ነገር ተበላሸ ስለ ህይወት ያለኝ ግንዛቤ ሁሉ ተበላሸ እይታዬ ሁሉ ተበላሸ እኔም እሷም ሞተናል እዛው ብቻ አይደለች ነገዬን ሊያጨለሙት ከዚህ ሁሉ ውስጥ የሚያሳዝነኝ አንድ ሰው መጥፋቱ አንድ ሰው እንዴት ስለ እውነት የሚቆረቆር ይጠፋል እንዴት ይሄ ነገር ይሆናል የሚል እንዴት ይጠፋል እኔ ያልሄድኩበት መስሪያ ቤት የለም መጀመሪያ ቀን እንዲህ ብሎ ይደነግጡና በሚቀጥለው ስትሄጂ ሌላ ፊት ነው የምታዩ ምን ማለት ነው ማን ናቸው እነዚህ ሰዎች ጠይቃለሁ ለራሴ ማን ናቸው ከህግ በላይ ናቸው እንዴ እኔ ልጅ አትመለስም ግን እንዴት ነው ይሄ የሚቀጥለው እንዴት ነው ሆስፒታል ሰው ተደብድቦ ሞቶ የማይጠየቁት እንዴት ነው እኔ ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ራሱ ይሄን ፍትህ ቢሰጡኝ ደስ ይለኛል አቃለው ቢዚ እንደሆኑ ግን የፍትህ ያለ ነው የምለው ዶክተር ጌዲዮን ጢሞቴዎስ እባክዎትን ይስሙና ይመልሱልኝ እላለሁ መዘጋጃ ቤት ሄጄ ነበር በተደጋጋሚ ክብርት አዳነች አቤቤ ጋር ለመግባት አልቻልኩም እሳቸው ምን ድምጻቸውን እንዲያሰሙኝ እፈልጋለሁ ስለኔ ሳይሆን ስለ ትውልድ ነው ያውድ ብለው ስለ ትውልድ Danda'uudha malee obsuudha lachittu maal godhu Yoom kanaan ifeete
rakkoo farkan kennuutu si baasee biyyaa. ሁሉ ነገር እኔ ተበላሹ ስለ ህይወት ያለኝ ግንዛቤ ሁሉ ተበላሹ እይታዬ ሁሉ ተበላሹ እኔም እሷም ሞተና ብዙዎች አይደለች yaadadhu yaa rabbii tiyya yaadadhu yaa